Peale seda võid siis jalad seinale visata ja jääda ootama Level 1 aasta mäng 2019 suurejoonelist videot, kus me kuulutame kõik need asjad välja. Seal hulgas ka meie endale mäng. Oi, te olete jälle seal. Tulge, ma räägin teile ühe salatuse. Oi, ja teie jälle siin. Tulge, ma räägin teile ühe salatuse. Nimelt on käes viies kord, kui Level 1 on otsustanud välja valida aasta mängu. Varasemalt oleme saanud rääkida, et oi, küll oli hea mänguaasta ning olgem ausad, sel korral on täpselt samamoodi. Kuna aga päevad pole vennad ja aasta täpselt samamoodi, siis sel korral oleme otsustanud viie nominendi asemel välja valida hoopis 10 kõige paremat mängu ning nüüd hakkamegi neid järjest alla poole loetlema. Olen kõik toimetuses lootsime ilgelt, et 2019 oleks nagu palju kuidagi kvaliteedivaesem aasta, et oleks aega ikka nagu kõike mängida, aga ma arvan, et sel aastal tuli isegi rohkem häid mänge välja kui eelmisel aastal. Me oleme väsinud inimesed, sest me oleme nii palju mänginud. Tihe andmine oli siis sel aastal. 2019 oli selline aasta, kus ma sukeldusin kõige sügavamalt nagu mängudesse. Et ma ei ole varem nagu nii palju erinevaid mänge mänginud, et see aasta ma nagu lihtsalt võtsin kõik imesin kogu aeg mänge enda sisse. Much to play, mitte piisalt aega. Saaks natukene mõnusamalt keskenduda ühele teatud teosele ja siis edasi liikuda, aga tegelikult oli vastupidi, pidi nagu ruttama hästi kiirelt ühelt mängult teisele. Paljud teosed jäidki sellepärast mängimata, et see hype alustati liiga kaua vara nagu selle minu jaoks. Lihtsalt ei jõua, et nii palju head on lihtsalt. Ja nagu head mängud on aina pikemad ja pikemad ka. Koht number 10, Dirt Rally 2.0. Eestlasel on rallispordiga alati pisut lähedasem suhe olnud, ent igaühel meist ei avane võimalust neljarattalisega mööda Soome metsasid ja Austraalia väljasid kihutada. Adrenaliini nälja kustutamiseks tuleb seega vaadata videomängude poole. Tänavu jättis Dirt Rally 2.0 selles kategoorias kõik konkurendid oma sumbuti tossu ahmima. Suurepärane juhitavus ja kaunis visuaalne külg suutsid panna unustamisega asjaolu, et Ott Tänak toda virtuaalset rooli ei keeranud. Automäng on hea, teeb seda, mida ta peab tegema. Dirt Rally 2.0 on selles mõttes märkimisväärne lisandus siia nimekirja, sellepärast, et kuigi mina isiklikult seda ei suutnud väga palju mängida, siis ma pooldan selle platseerumist 10. positsioonile, kuna ikkagi eestlased nagu me oleme. Ott Tänak võitis lõpuks ometi maailmameistri tiitli rallis, see on väga oluline täpsustus muide. Ja sellega seosnevalt võiks ju olla üks hea rallimäng ka nimekirjas olemas. Ja olgem ausad, kõikidest nendest ilmunud rallimängudest, kõikidest nendest teistest, Dirt Rally 2.0 on õige valik. See, mis nad tegid nüüd selle hooaja osa, see võib-olla oli siuke, nagu ei oodanud seda, oleks võinud ikkagi nagu täismänguna tulla. Kõik rallid, mitte see, et sa pead eraldi neid ostma. Rallimängud osas ma olen nagu tegelik. Ma mängisin Need for Speed Underground 2 vanasti. See on minu kogemus. Ma korraks sõbra juures mängisin seda. Ja sama kiiresti, kui ma maha istusin, sama kiiresti ma tõusin püsti tagasi. See ei tõmba mind nagu millegi pärast. Koht number 9, Call of Duty Modern Warfare. Olgugi, et Call of Duty murrab igal järgneval aastal eelmisel korral püstitatud müügirekordeid, on võimatu vastu vaielda sellele, et paljud fännid ossid uusi sissekandeid pigem inertsist ja mitte tänu kustumatule kirele. Tänavu visati kirelõketesse ka korralikus sületäiega puid. Modern Warfare andis seerile uue hingamise, tuues samas tagasi vana tuttava ajastu tänapäeva.
Üksikmängukampaania suuri riske ei võtnud, ent mitmikmänguga katsetati värskeid asju, mis ära tasusid, ning tulemuseks on teos, mis hoiab enda küljes ja kutsub mängijad pidevalt tagasi. Ma olen juba aastaid olnud sellises situatsioonis, kus Call of Duty't väga ei mängi. Black Ops 4 oli selline ma isegi mäleta praegu täpselt, mis sellel eelnes. World War 2 vist, seda ma üldse isegi proovinudki. Call of Duty Modern Warfare oli esimene üle pika aja, mida ma aktiivselt ootasin, mille üle ma olin nagu reaalselt elevil, et lõpuks ometi tuleb ka midagi sellist, mida saaks mängida. Ja ei pidanud pettuma, saingi mängida. Activisioni poolt on näha, et on poisid on pingutanud, et enam ei ole siuke iga aasta teeme sama asja, vaid on nii uue mootoriga tehtud palju tööd, kui ka siis see, et on multiplayerisse lisatud palju uut sisu, mida nagu varasemalt ei olnud, et just nüüd mängulaade. Kõige rohkem olin ma elevil selle üle, et Modern Warfare tuli tagasi nii-öelda tänapäeva, et ei olnud enam mingit futu jama, et ei olnud mingeid väga imelikult välja nägevaid relvi ja seintel jooksmist ja ma ei tea, mida veel, mida need eelnud asjad pakusid. Kõige uuemas Modern Warfare ma ei ole sellepärast mänginud, et ma mängisin Battlefield 4 ja see on minust sama mäng põhimõtteliselt. Modern Warfare oli täpselt nagu rusikas silmaauku täpselt see, mida oli vaja, et see oli nagu ühe korraga nii värske kui ka vana tuttav mõnes mõttes. Üksik kampaania osa ütleks, et on samaks jäänud, et tee seda, mida iga aasta. Üksik mängukampaania oli. Mitmik mäng oli ilmselgelt selle komplekti nael nii-öelda. Sinna sai, või noh, jätkuvalt saab alla pandud tunde ja tunde, sest see on nagu selline piisavalt kiire, piisavalt tempokas, piisavalt lõbus. Relvad tunduvad head, ei ole sellist mõtet, et me ei taha seda käes hoida, seda virtuaalselt püssi. Nagu pudru ja kapsad, nad on ühes pundis kogu aeg enam vähem, minu arust kogu aeg üksi sama mäng, mitte ükski ei jää nagu meelde sulle nagu. Kõik läheb nagu meelest ära. Kõik, kes on vastas meeskonnas, on jobud. Koht number 8, My Friend Pedro. My Friend Pedro ei pruugi olla tehniliselt kõige ideaalsem videomäng, mis 2019. aasta numbri sees ilmavalgust nägi, küll aga pakkus see teisest rohkem meelde jäävad momente. Jabu rindimäru lasetas mängija rääkiva banaaniga vestleva hullumeelse tüübi saavastesse, kes oma kättemaksu teel aeg luubi ja automaat relvade abil ohtralt vastaseid teise ilma saatis. Devolver Digitali katusalt väljanud teosel oli omapärane stiil, ülevõlli huumor ning unikaalne praepanni rikosheti mehaanika. Alati hindan mänge, kus on nagu mis on nagu traditsiooniline videomäng, aga tal on hästi palju eneseväljendust sees, et jah, pinna pealt keegi võib vaata My Friend Pedrot mõelda, et tulistamismäng, mis ikka, lased inimesi maha, 2D vaates, mis seal ikka, aga sul on nii palju igasuguseid manöövreid, see nagu, et saad pöörelda nagu baleriin ja tulistad inimesi, see, et saad kõiki igasuguseid keskkonnas olevaid objekte kasutada, nagu mis muus mängust saad kasutada panni ja mitte kõigest nagu külm relvan, aga lihtsalt lüies selle näiteks õhku, siis tulistades panni, siis pannist peegelduvad kuulid teist inimeste pihta, et see sellist asja on nagu raske välja mõelda ja peaks ikka nagu rohkem videomängudes nägema. Banaanne mäng. My Friend Pedro alguses oli veits selline puine ja pisut imelik, aga samas kui nüüd tagasi mõtlema hakata, siis see oli täpselt selline täiuslik ootama teen ühe leveli veel ja siis lähen magama mäng. Et seal oli seda actionit, seal oli seda hullumeelsust ja selliseid paraid üllatusi ka, et näiteks level, kus sa saad rula peal sõita ja siis sa hüppad kuskil trambi pealt maha läbi akna ja tulistad samal ajal kahe erineva automaat relvaga mingit nelja erinevat tüüpi aegluubis sellist elamust kergelt teistest mängudest ei leia. Kui ma seda mängu nime nägin, siis esimene asi, mis mulle pähe tuli, oli lihtsalt see, et mu ema ei söö banaane. Olgem ausad, My Friend Pedro ei olnud täiuslik mäng, need platformis seksioonid olid pisut puised, eriti need kõige viimase satsi omad, kus pidi nagu väga täpselt tabama teatud platforme,
aga kontrollsüsteem seda nagu ei võimaldanud, sellepärast et nad olid natuke sellised ujuvad. Aga õnneks need seda üleüldist kompotti väga ei rikkunud. Kuigi mängus oli palju platformissektsioone, aga tulistamissektsioone, et säravamaid hetked on arvatavasti need, kus need kokku pandi, kus kasutati neid unikaalsemaid platformis mehaanikaid ala, see kuidas sa näiteks rulaga ringi sõidad aegajalt ja siis lastaks sul inimesi tulistada selle ajal. Taaskord meil on 2D tulistamismänge, meil on platformeid, aga kas meil on 2D platformeid, kus saab ka inimesi tulistada ja banaaniga rääkida? Neid väga palju ei ole. Surmapalett. Koht number 7, Star Wars Jedi Fallen Order. Kui filmimaailmas sai tähesõdade saaga üpriski keskpärase lõpu, siis mängurid saavad rõõmustada. Kuna tänavu ilmavalgust näinud Star Wars Jedi Fallen Order on oma juurtele truu. Originaaltriloogia hõnguline seiklusmärul laenab elemente nii Unchartedilt kui ka Dark Soulsilt ning pakub mängijale meeltlahutava elamuse, lubades valgusmõõgaga koletisi pooleks lõigata ning Stormtroopereid jõuabil kaljudelt alla lükata. Esimest korda kolmanda isiku vaatega kurameeriv Respawn Entertainment sai oma ülesandega suurepäraselt hakkama. Star Wars Jedi Fallen Order on üle pika aja üks parimaid Star Warsi mänge, kuna anti võimalus Respawnile siis teha üks Star Warsi mäng, millega nad said väga edukalt hakkama. Kuna EA tavaliselt ise on kõik nagu kokku solvertanud, siis ütleks niimoodi, et sel korral siis Respawn nägi väga palju vaeva, et oleks üks korralik Star Warsi üksikkampaaniaga teos, millesse on siis segatud Unchartedi seeriad kui ka Dark Souls veidi. Millegi pärast ei ole Star Wars kunagi olnud, ma ei ole nagu kas ma sündisin valel ajal või nagu on nagu mingi generatsiooni vahe. Ma näen siin Star Warsi kuju, vaata, ma respekti, ma austan seda Star Warsi kultuuri inimesi, kellel meelib Star Wars ja nii edasi. Võibolla ma sündisin paar aastat liiga hilja selle jaoks. Et minu hype train oli Harry Potter ja Lord of the Rings. Star Wars Jedi Fallen Order oli mäng, mis põhimõtteliselt taastas minu hääbunud usu tähesõdade universumisse. Selle hääbunud usu põhjustajaks olid muidugi need arvukad filmid, mille kvaliteet uue triloogia algadest läks niimoodi vähemalt minu silmis. Mitmik mängu osa puudumine ei häiri absoluutselt. Pigem on parem mängida vahelduseks üksikkampaaniat ainult Star Warsi universumis. See oleks nii olnud mingi 2012 kohustuslik teema, kus igal mängul oli mingi asi küljes ja see oli täiesti mõtetu. On ta nagu rusikas silma auku, mulle meeldivad need puzzled, mis seal tehakse, mulle meeldib see kõik gameplay, visuaalsed elementid, kõik on väga vinge nagu selles suhtes. Et kindlasti on mul plaanis seda mängida. Ja ma hakkasin nüüd uuesti Star Warsi algus peale vaatama tänu sellele, nii et ma proovin, ma annan jälle talle võimaluse. Aega ajalt ma proovin anda võimaluse talle, et esimese filmi vaatsen ära, ma vaatan õigis järjekorras nüüd see mitte release order, vaid numerical order, nagu et esimest vaatan praegu. Ja seal on Jar Jar Binks. Ma arvan, et kõige positiivsem selle mängu juures oligi asjaolu, et ta ei üritanud peategelast toppida kuskile nii-öelda sinna põhiliini sisse, ehk siis sinna Skywalkerite saagasse. See oli lihtsalt selline mõnus kõrval lugu, see oli selline lihtne, loogiline, sa ei pidanud palju mõtlema, mis on vahel videomängude puhul päris hea asi. Ja muidugi BD1, kes on kõige ägedam droid üldse. Koht number 6, Devil May Cry 5. Pole kahtlustki, et Devil May Cry 5 on väärikas järg mainekale seeriale. Küll aga oli tegemist toreda üllatusega, kui selgus, et mäng suudab konkureerida sarja parima teose tiitlile. DMC 5 oli ühekorraga over the top seiklusmärul, kui ka suuteline pajatama mängijale tõsiselt võetavat ja samas ka pisut juustust lugu. Meid kostitadi kirka ja värvirikka visuaalse küljega, adrenaliini tekitava mölluga, meeldejääva helireaga ja unustamatute momentidega. Devil May Cry on tagasi, nagu seeria suurfiguur Hideaki Itsuna alati ütleb. Ta pole saanud oma seeriaga nagu 10 aastat tegeleda, et Devil May Cry 4 on ikka väga pikk aeg möödes. Ma ei ole ühtegi Devil May Cryd varem mänginud. Need on kõik möödaminast läinud. Kui ta announced, siis ma tahtsin teda mängida tegelikult. Ja millegi pärast ma ei
jõudnud selleni. Devil May Cry 5 tõestab, et hack and slash mängudel on ikka veel elu sees, kuigi see, nagu ütlesin, see genre on põhimõtteliselt siin vaiksemaks jäänud viimastel aastatel, näiteks Call of War, mis oli tuntud kui hack and slash mäng, nüüd on rohkem selline kolmandesiku vaates emotsionaalne mäng, kus sa aegajalt ka koletisi kirvega raiud, aga Devil May Cry on just nagu minimaalne lugu ja rohkem keskendub sellele, et tapad vastaseid ja tapad neid nii stiilselt kui võimalik. Minu Devil May Cry 5 koopi on jätkuvalt kiles, aga ma olen seda õnneks saanud siiski proovida. Ja see oli täitsa selline fun, mõnus andmine. Selle aastal mõtlesin, et ma annan uuesti võimaluse selle seeriale ja ütleme niimoodi, et ma ei pidanud pettuma. Nii visuaalselt nägi see mäng väga hea, heliriba oli väga hea, kui ka kogu see mängitavus ja lugu lihtsalt super. Ei saa mainimata jätta muusika, mis on dünaamiliselt nii tehtud, et mida paremini sa mängid, mida kõrgema rankiga kombosid sa saad, seda rohkem sellest laulust hakkab nagu esile tulema. Kui jõuadki sinna S-stylish ranki, siis hakkabki kohe loo refrään pihta ja siis tead, et okei, nüüd ma praegu mängin hästi. Paljud ütlesid, et mängukriitikud tihti ütlesid, et heliriba oli halb olnud, aga siis mõtlesid, et äkki ei saanudki seal style rankis kõrgemale kui tee. Selline värviline, hästi hea tempoga, hästi hea muusikaga ja üleüldiselt selline hästi tugev kompott. Mängija enese väljendus läbi võitlusmehaanikate on nagu just see põhikoht ja siin antakse nagu terved trobikond igasugused mehaanikaid, millega ringi mängida. Ma tahan teda mängida siis, kui ta on 20 eurot. Nagu. Et mina ei tahtnud nii palju raha kulutada sellele mängule. Kuigi ma olen näinud, et osadel levelit vendadel on ta top 10 nimekirjas täitsa, et jah, kindlasti kavatse mängida. Võib-olla kui ise teed mängu läbi arvad, et ma olen ikka prof, siis kui lähed netti ja vaatad igasuguseid montaaže, mis on tehtud juba nagu kombodest ja mida kõike, siis näed, et see lagi siin mängul on ikka väga-väga kõrgel ja võib-olla mõne aasta pärast mõni mängija jõuab sinna, aga endal võtab sellega natuke aega. Seeria kõige parem mäng tõenäoliselt 5. Seeria kõige halvem 4. Kõige paljud fännid vihkasid seda DMC reboot. Mul endale isiklikult väga ka meeldis ja mul on tunne, et Itsuna ise on nagu õppinud sellest ühteist. Kuigi üks suurim kirumispunkt rebootiga oli see, et mängitavus oli kuidagi lihtsamaks tehtud. On nad palju sealt mängitavusest laenanud ka ja nad ongi siis teinud põhimõtteliselt Devil May Cry 5 selleks mänguks, mida on lihtne mängida, aga lihtsalt raske on sellest nagu meistriks saada. Samuti kõige tabavam osa DMC rebootis oli muidugi visuaalstiil ja see, kuidas tasemed olid üles ehitatud. Ja minu meelest on seda natukene üritatud ka siin teha, et mängul ongi see natukene realistlikum stiil kui see anime-lik stiil, mis neil oli esimestel mängudel. Ja mäng näeb ikka väga-väga võimas välja. Rahvahääletuse 90. kohta jäi jagama Need for Speed 2,5% häältest. Rahvahääletuse 90. kohta jäi jagama Apex Legends 2,5% häältest. Rahvahääletuse 8. kohal on FIFA 20 2,7% häältest. Rahvahääletuse 7. kohal on Death Stranding 2,9% häältest. Rahvahääletuse 6. kohal on Star Wars Jedi Fallen Order 3,5% häältest. Rahvahääletuse 5. kohal on WRC 8 5,1% häältest. Rahvahääletuse 4. kohal on Call of Duty Modern Warfare 5,3% häältest. Rahvahääletuse 3. kohal on Red Dead Redemption 2 5,8% häältest. Rahvahääletuse 2. kohal on Resident Evil 2 7,1% häältest. Ja level 1 rahvalemmik aastal 2019 on Disco Elysium 9,7% kogu häältest. Koht number 5, Judgment. Yakuza seeri on tänu Laurile kiinnitanud endale alalise koha level 1 veergudel. Seega ei pea pikalt otsima põhjust, miks on meie edetabelisse jõudnud sarja spin-off mäng Judgment. Enam ei lööda korda majja Jaapani allilmas,
vaid tegeletakse grammi võrra tõsisemat detektiivitööga. Oma suurelt vennalt on laenatud molli andmismehaanikaid, samas suudetakse uusi mängijaid meelitada värske lähenemise ja põneva narratiiviga. Tegemist on äärmiselt kvaliteetse paketiga, mis lubab Yakuza seeriat ka teise nurgalt näha. Kõigi ma ei tea, palju inimesi toimetuses seda mängis, et loodetavasti teised jõuad ka midagi öelda. Ma nägin kellegi leveli samamoodi nimekirjas, ta kirjutas selle Judgment, mõtlesin, ma ei olnud kuulnudki enne seda sellest mängust, et noh, kas on tõesti mingi väga hea asi näinud mööda minust või... Lauri katab selle osa, Judgmenti katab Lauri. Sten eriti nagu lihtsalt usaldab minu Judgmenti. Et usaldab minu arvamust selle osal. Judgment on ideaalne Yakuza mäng selles osas, et sa ei pea olema Yakuza seeriaga tuttav. Et see on piisavalt iseseisev, see on piisavalt põnev ja see ei ole nagu mingi siuke lihtsalt nii-öelda, noh, vabandust, Yakuza fännid eriti Lauri, et see ei ole lihtsalt selline ajutu tampimine, et seal on see detektiiv element juures ja see ongi, mis selle teose minu jaoks kütkestavaks muudab. Ta on selline hea alguspunkt uutele fännidele, et kui ei ole varem nagu mänginud ühtegi Yakuzat või isegi kui see nagu Tokyo allilma temaatik kuidagi köida, siis Judgment pakub sellist uut perspektiivi. Mängija käestub siis detektiiv Takayuki Yagamiks, kes siis üritab leida Tokios ühte sarimõrvarit, kelle tunnusmärgiks on see, et ta mitte kõigest ei tapa oma ohvreid, aga ka varastab nende silmad ära. Ja siis on Yagami ülesanne leida, et kes see seda teeb ning samal ajal tehes väga palju väga totraid kõrvalmissioone, mis jätkavad muidugi Yakuza seeria seda talenti. Nad suudavad väga tõsist lugu rääkida, aga samal ajal ka väga jaburaid momente sinna sisse toppida. Kindlasti soovitaksin seda inimestele, kelle meeldivad seiklusmärulid ja kellele meeldib igasugused detektiivilood ja kes natuke võib-olla midagi teissugust taab kogeda, sest kuigi selline detektiivimärul asi on miski, mis leiab aset nagu igas meediumis, igas riigis, on Judgmentis ikka seda nagu jaapanilikkust, mis tõstab nagu Yakuza esile. Kui tahta midagi nagu natukene tuttavat, aga natukene teissugust, siis Judgmentis on seda väga palju. Samuti peab kiitma, et mäng näeb väga ilus välja, et kui keegi tahab PlayStation 4 peal, natukene siis graafika testi teha, siis võt, see on üks hea asi, mida proovida. Koht number 4, Control. Meie põhjanaabrid Remedy Entertainment Studiost on alati kvaliteediga silma paistnud. Max Payne, Alan Wake, isegi Quantum Break suutsid kõik ühel või teisel moel mängijaid võluda ning, mis veelgi tähtsam, üllatada. Tänavu väljastasid soomlased aga oma seni parima videomängu Control, mille protagonist Jesse Faden kõnnib paranormaalsetest nähtustest kubisavasse hoonesse ning sulab seal ühte müstilise narratiivi, unikaalse visuaalse stiili ja hämmastava atmosfääriga. Kui ma esimest korda Controlli nägin, siis ma mõtlesin, et see on Quantum Break 2. Ja ometegi, kuigi mulle nagu endale Quantum Break väga meeldis üldiselt alahinnatud mäng, siis mingis mõttes tundus see kuidagi sellise laisana. Aga mida rohkem nagu neid videoid näidati, seda huvitavamaks Control muutus ja nüüd kui ma nagu selle olen ära mänginud, siis see on nagu kordades huvitavam, kui see tegelikult tundus. Miks ma seda ei mänginud, oli see, et ta ilmus valel ajal minu jaoks. Kõige üllatavam mäng nendest mängudest üldse selle aastal. Hästi palju varasemad Remedy asjad on nagu loodud just klišeede peale. Näiteks Max Payne on selline noir lugu detektiivis, kel pole enam mitte midagi kaotada ja läheb nüüd üksinda all ilma vastu. Ja Alan Wake on nagu Stephen Kingi romaan, aga Control oli midagi täiesti nagu sellist värsket ja omapärast. Et teadki ainult, et sina nüüd oled astunud mingisugus väga veidrasse hoonesse, kus põhimõtteliselt kõik igasugused saladused on hoitud. Umbes nagu Area 51, kui see poleks kuskil kõrbes ja et asjad, mis seal sees on natukene huvitavad, küll see suure peaga hall tulnukas. 20. august oli välja Yu-Gi-Oh! Kaardi mäng Switchile. Ma hakkasin seda mängima. Ja 13. september tuli välja Borderlands 3. Ja siis ma mõtlesingi, et no Yu-Gi-Oh!st kuni Borderlands 3, nii ma ei jõua lihtsalt Controlli mängida. Kuna varasemalt väga palju kokkupuudet Remedy mängudega mul ei olnud, peale Max Payne 1. Siis ütleme niimoodi, et see visuaalne pool oli siuke hämmastav minu jaoks. Remedy, kuigi on pisike stuudio, suudab ikkagi minu mõelest tipkvaliteedis visuaaliga mänge toota. Sellel on
absoluutselt fantastiline atmosfäär, see heli disain, mis sinna mängu on topitud, see on nagu 11 punkti kümnest, see müstiline narratiiv hoiab pidevalt nagu tooli serva peal ja see, kuidas Remedy on suutnud seda maailma üles ehitada, seda maailma nagu noh, sinna sellele nendele luudele rasva peale panna ja rasva ja liha niivõrd palju peale panna kõikide nende kogutavate ja üles leitavate asjadega, et mis nagu ei ole selle põhilooga seotud, aga esimest korda ma nagu reaalselt käisin kõik nagu keskkonna nurga tagused läbi lihtsalt, et leida neid dokumente ja helisalvestisi ja videofaile, sellepärast, et need reaalselt huvitasid mind, mitte selleks, et kuskile linnukest kirja saad. Aga üleüldises plaanis oli ta super hea mäng ja ma loodan, et Remedy teeb kunagi veel sellise stiiliga mäng. Kõrred, kes see soomlane oli? Ma mäletan, mis selle tüübi nimi oli, aga... Ahti, jah! Samuti meeldib see koristaja, kes neil seal oli, kes on väga-väga paksu soome aktsendiga. Ahti. Remedy peaks aina rohkem nagu soome hääl näitleid oma mängudesse tooma. Ahti the janitor. Soome aktsent, see on üks unikaalne asi, mis ainult Remedy saab mängudesse tuua. Marti Suosalu. Ma vaatasin igasugused videot, kus inimesed mängisid seda, siis mõtlesin, et what accent is that? See on soome, kõik pead teadma. Seal oli nagu hästi ägedaid rollisooritusi ka, aga kõige lemmiku minu jaoks oli Marti Suosalu, kes tegi koristaja Ahtit ja see oli nagu niivõrd üle võlli ja samas nagu niivõrd tobe ja üllatavalt tõsine ka ühes korraga, nii et see oli fantastiline. See on nii võimatu, mis seda nagu aktsenti järgida ja siis hindangi, kui lõpuks on mingi näitleja, kes päriselt nii räägib. Ma arvan, et nagu see visuaalne külg ei ole graafilises mõttes midagi nagu, kus ma ütlen, uut või värskendavad, pigem on just see konkreetne stiil, mis sinna sisse on topitud. Kõik need erinevad värvidega mängimised ja need abstraktsed siseruumid, mis pidevas liikumises on, et need on need, mis jäävad selle mängu puhul meelde. Koht number 3. Resident Evil 2. Resident Evil 2 uus versioon tõestas, et Capcom on suuteline kolmanda isiku vaates õudust tegema. Resident Evil 2 oli kõhe, pingeline ja tekitas otsaette külma higi. Ehk mäng tegi kõike, mida Resident Evil 5 ja 6 omal ajal ei suutnud. Originaalist on võetud kõik head elementid, jättes minevikku iganenud kontrollsüsteemi. Tänu sellele suudetakse mängijale pakkuda 2019. aasta parimat õudusmängu. Suurimad tänusõnad muidugi salapärasele Mr. X-ile, kelle raskete sammude kajav helime südamerütme kõrgel hoidis. Resident Evil 2 tänapäevasemaks muudetud versiooni kirjeldades saab aga juba nüüd kasutada sõna, millega on iseloomustatud ka tema eelkäijat. Klassika. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate. Resident Evil 2 oli selle aasta parim mäng, mis pani korralikult püksi sihtuma. Ma arvan, et Level 1 YouTube keskkonnas on piisavalt näiteid sellest, kuidas Resident Evil 2 mulle mõjus. Nii mitmelgi korral tuli see kiljatus ikka diivanil ära. Mäng, mida fännid olid oodanud näiteks umbes hea ligi 20 aastat isegi. Resident Evilitega on mul niukene väga imelik kokkupuude või nagu seos. Uskumatu, et suudeti isegi nagu neid ootus isegi ületada paljude inimeste jaoks. Kuigi osad inimesed võisid olla kurvad, et oh, et ei ole fikseeritud kaamera, vaid on nüüd kolmandasi kohates. Pigem selline tulistamismäng, kelluajamisõudus. Et see tank kontroll, see ärakaotamine oli parim tegevus, mis nad seda mängu puhul tegid. Suutist ikkagi piisalt palju uut tuua nagu Resident Evil 2, kuid samal ajal nagu hästi palju nostalgiat pakkuda nendele, kes mängisid originaali PlayStation 1 peal. Ma ei taha mitte kunagi neid mängida, põhimõtteliselt. Ma ei taha üldse neid mängida, aga ma ootan räigelt, kui nad välja tulevad. Ma ootan seda momenti millegi pärast. Mul on hype train, mul on täiega hype train, ma tahan, et ta tuleks välja ja siis ma vaatan lihtsalt, kuidas teised inimesed mängivad seda. Mis uus versioonide võlu on, see ongi just, et nad tekitavad sellist nostalgia või sellist tuttavustunnet, et hei, ma tean seda nagu koridori või hei, ma tean seda tuba või tegelast või mis iganes, aga siis nad tihti peale pööravad need ootused just pea peale ja Resident Evil 2 oli seda ka väga palju ja just kui sa oled mänginud originaali, siis on selline lisadimensioon seal hulgas, kui kõnnid näiteks esimest sinna kõrvaltuppa, siis mõtled, et okei, nüüd kõnnib üks Licker mööda seda akent seal, aga ei, mitte midagi ja hoopis Licker ründas Leonit umbes kolmandal korrusel, et natukene nagu mängitakse siin ootustega. Ja muidugi Mr. X, kes
sind pool mängu politseijaskonnast taga ajab. Resident Evil'i staar on ikka Mr. X, kes noh, originaalis oli tegelikult siin väikene eksperiment, et okei, võtame esimese mängu viimase bossi põhimõtteliselt ja lihtsalt puistame ta nagu niisama sinuga võitlema teatud hetkedel mängu sees. Nüüd uus versioon, et teeme tema lihtsalt dünaamiliseks, et ta lihtsalt hakkabki siin taga ajama. Ja, tema rasked sammud ikka kajavad mul kõrvus, et kunagi ei tea, et äkki ta on kuski siin ligidel. Igal suvalisel momentil sind üles leia ka kõige pimedamast nurgast. Mis kõige rohkem minu selevust tekitas on see, et kui Mr. X tehti nii hästi, siis võt ei tea, mis nad MSS-iga teevad. Koht number 2, Fire Emblem Three Houses. Fire Emblem Three Houses seob kokku esialgu vastanditena tunduvad elementid, koolilaste argielu ning laastava sõja. Kiirelt aga selgub, et eelnevalt nimetatud koostisosad sobivad omavahel ideaalselt, moodustades ühe parima Nintendo Switchi mängu, mis seales loodud. Kümnete kui mitte sadade tundide kaupa mängulusti pakku strateegiline rollikas suudab arendada nii mängija taktikalist mõtlemist kui ka panna teda kaasa elama arvukatele animeeritud tegelastele. Fire Emblem Three Houses on üks neist mängudest, mis müüvad konsooli maha. Ma ei tea, kes on lugenud seda leveli artiklit, siis ma panin selle enda aasta mänguks. Et see on mul nagu the game of the year minu arust. Selle kasuks räägib kas või see, et ta on niivõrd massiivne. Kuidas kõik tegelased, kes on mängus nii-öelda sinu meeskonnas on, et kui lähedaseks nagu mängu lõpus sa nendega saad, et tekib siuke tunne, et nad ongi päriselt sinu sõbrad, kellele sa elad siis kogu mängu jooksul kaasa ning tunned siis vahepeal ka võib-olla sellest nördimust, kui mõni sinu meeskonnakaaslane sind reedab. Üks meeldejäävamaid mänge nagu üleüldse. Narratiiv läheb neljaks erinevaks jupiks ühel hetkel ja kõik iga üks neist juppidest kestab tunde ja tunde ja kui sa tahad nagu kõike seda kogeda, mida Three Houses sulle pakub, siis sul on nagu piisavalt palju mängimist ees. Lugu on niivõrd kaasahaarav. Mängitavus on ka, aga mitte niivõrd, et pigem ikkagi see lugu ise. Et kui hästi see kõik nagu on kokku viidud. Ilus maailm, hea story, seal on natukene backstabimist, kõik, seal on kõik asjad olemas. Seal on waifud, seal on manfud, mis iganes. Ma ei tea, kuidas naised kutsuvad neid huspando äkki või? Kuna see mängitus, see strateegia käigupõhine möll seal on niivõrd nauditav, siis on piisavalt põhjuseid, et uuesti tagasi algusesse minna ja erinevaid valikuid teha. Mul ei ole nagu virisemispunkti isegi selle Fire Emblemi koha pealt. Põhimõtteliselt ma mäletan seda, kui ma mängisin, ma mõtlesin, et mul ei ole nagu ühtegi negatiivset sõna selle mängu kohta öelda. Nagu, et see on 10-10. Kui on midagi, millele saab alati kindel olla, on selleks surm, maksud ning asjaolu, et kui öelda inimestele, et GTA 5 ei ilmunud 2019. aastal ning selle poolt pole mõtet rahvahääletuse raames hääletada, tehakse seda raudselt. Järgnevalt toome teieni top 5 videomängu, mis on läbi aastate kodumaiste mängurite südames koha reserveerinud. Koht number 1. Disco Elysium. Kodumaine mängutööstus on viimaste aastate jooksul varasemast kordades rohkem kihama hakanud. Areenile tungevad uued värsked ideed, millest paljudel on potentsiaali koduma piiridest kaugemalegi tungida. Mitte kunagi varem pole ka ükski teine Maarjama videomäng plahvatanud sel moel, nagu seda tegi fantastiline detektiivi rollikas Disco Elysium. Ülipineva müsteeriumi keskmesse on sattunud mälu kaotuse käes vaevlev seaduse silm, kelle ülesandeks on viia mängija unustamatule teekonnale. Ja olgem ausad, pole midagi unustamatumat, kui näha meest rääkimas kõikide oma sisemiste häältega. Ma arvan, et mingil määral mängis meie nii-öelda esikoha valikus rolli muidugi see, et hinges lõõmab patriotismi tuli ja Disco Elysium olgugi, et see on nüüdseks rahvusvahelise stuudio poolt tehtud, siis juured on kodus Maarjamaal ja see on nagu hästi tore, aga tegelikult kui me nüüd taandame selle otsuse sellele, et mäng, hea. Disco Elysium on üleüldiselt žanri puhul on ta üks minu lemmik mänge.
kuna mulle meeldivad klassikalises stiilis RPG-d, kus tuleb hästi palju lugeda. No offense, Allan, vaata. Aga kui ma näen, et kui kellegil on nagu Disco Elysium üleüldse enda top listis, rääkimata, et esikohal, siis ma ei saa seda top listi nagu tõsiselt võtta. Aga mis ta Disco tegi teistest erinevalt oli see, et seal põhimõtteliselt puudus nii-öelda siukseid sellele žanrile siis tüüpilisi nii-öelda vägivalla momente. Eestlane on ju, mu isa maa on ju. Ja sa oled nagu, et oh, Eesti mäng. Kõige parem asi üldse, mis on tehtud, ma ei pea isegi lahti tegema, see on number üks. Mul on juba tunne, et kõikidel eestlastel on mingisugune prejudice, mingi eelarvamus on selle mängu suhtes nagu. Olgugi, et mäng on eestlaste tehtud, siis tegelikult see ei mängi niivõrd palju rolli, kui mängib rolli see, et see on fucking fantastiline rollikas. Oh, ma pean kuskil ikka panema, no kuidas ma siis nüüd eestlane olen, kui ma ei pane vaata. Plus see, et ta oli toodud sinna sisse nii-öelda rohkem mina kesksemat vormi, ehk siis sul väga tihti tuli nii-öelda võidelda iseenda olemusega, ehk siis nii-öelda enda organitega kui ka siis enda ajuga. Me ei suuda võtta seda mängu kui ainult mänguna arvesse. Kui me anname oma hinnangut sellele, siis me arvestame seda alati, et see on Eestis tehtud. Nii et sa juba annad mingi paar punkti selle arvelt, niikuinii annad rohkem juurde vaata. Minu jaoks tegelikult Disco Elysiumi rahvusvaheline heakskiit oli väga üllatav, kuna tavaliselt see selline stiil ei ole väga populaarne. Kuna inimesed üldiselt ei viitsi väga palju lugeda, nad tahavad pigem actionit saada, siis oligi see, et sul on lademete viisi seda teksti, mida lugeda, ehk siis sa põhimõtteliselt kõik need 30 tundi ainult enamasti loedki, oli minu jaoks nagu väga üllatav. Ma olen näinud jah, et mingisugused ajalehed annavad mingi häid skoore on andnud. Time'is oli vist decade'i mäng number 10, nii-öelda, top 10, 10. kohal, et noh, see kõik on tore ja vinge, et noh, obviously on tehtud mingi hea mäng valmis enamus inimeste arvates. Mind nagu see ei häiri, et ta on pisut selline nišikas ja pisut nii-öelda laenab minevikus, sellepärast, et tegelikult absoluutselt kõik, mis seda nagu nii-öelda mehaanikat ümbritseb või noh, nagu seda kesta, tegelikult mehaanikad on vale esi öelda, kõik, mis seda kesta ümbritseb, just nimelt need nagu need mehaanikad, et sa räägid ise endaga seesmiselt ja teed valikuid ja see kunstiline stiil, mis on niivõrd hingematev ja see suurepäraselt kirjutatud lugu, mis paneb siin tundma emotsioone, mida sa ei teadnud, et sa suudad tunda. Nagu need on, noh, see on... Ainuke külg, mis mulle meeldib selle mängu juures on see, et seal on nagu loed raamatud. Raamatud ma loen nagu selles suhtes. See mulle meeldib, aga mulle ei meeldi see kunstistiil. Niukene imelik, niukene... Ma ei oskagi öelda, mis kunstistiil see on, niukene... Jah. Maailm nagu väga ei ela, minu arust. See on nagu sa vaatad põhimõtteliselt mingi... Vaata rohkem nagu mingi maali on ju. Siis liigud seal maali peal ringi enam vähem. Aga mida ma arvan, mis võis olla, oligi see, et ta tegi võrreldes teiste nende žanri liigi mängudega ta tegi väga palju teistmoodi asju. See on hea üllatus. See on suurepärane üllatus, et täiesti tundmatu stuudio esimene teos, mis on selline mitte nii mainstream, lihtsalt murdis ennast läbi, ma ei tea, mingi sellise 10-kihilise betoonseena nii-öelda, mis tavaliselt, mille nagu on ehitanud need 3K-stuudiod enda suurte tulistamistega. See on hämmastav, ma ei tea, mul ei ole selle vastust tegelikult, miks ta seda tegi ja kuidas ta seda tegi, aga see, et ta seda tegi, see on äge. Lihtsalt eestlased, kui panevad oma nimekirja, siis neil on mingi väike kiiks, ma eeldan nagu, et... On Disco Elysiumi edu olnud väga inspireeriv nagu ja kõdagi nagu uhkem on olla eestlane, et oh, mis me aitasime siin teha, et... Loodetavasti hakkavad rohkem inimesi, kas siis nagu mängudega seotud sisu looma või ise enda nagu mänguideed kirja panema, kas siis nagu paperi peale või lihtsalt koodis hakkama seda juba selle kallal nokitsema. Loodetavasti see edukus, mis Disco on saavutanud viimase aastaga, ei jää märkamata ka järgmistel aastatel.